Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda az önce gördüğünüz kapı açma ve kapatma animasyonlarını yapacağız. Öncelikle bu projenin hazır halini aşağıda size bıraktığım GitHub linkinden bulabilirsiniz. İsterseniz hemen geçelim. Ana kapı objemize gelip burada animasyon tabini açacağız. Ve yeni bir animasyon oluşturacağız. Animasyonun ismine Open diyelim. Ve Record moduna geçelim. Kapının kendisine gelip bu objeyi animasyonlaştıracağız. Bu objenin pivot noktasının menteşelerin orada olmasına dikkat edin. Sonrasında buna bir varsayılan değer atayalım. 15. frame'e gelip de Z rotation'ını 90 yapalım. Açma animasyonumuz tamam. Şimdi kapatma animasyonumuzu yapalım. Bunun için yeniden bir animasyon yazmanıza gerek yok. Açma animasyonunun keyframe'lerini kopyalayın ve close animasyonuna gelip buraya yapıştırın. Ve yerlerini değiştirin. Animasyonlarımız tamam. Şimdi bu animasyonların loop time özelliğini kapatalım. Sonrasında animator tabına gelip oluşturduğumuz animator'ı düzenleyelim. 2 tane trigger ekleyeceğiz. Biri open, diğeri close. Buraya yeni bir boş state oluşturun. İsmine de empty deyin. Ve bunu default state olarak ayarlayın. Sonrasında bu default state'ten open ve close'a transition yapın. Bunları yaptıktan sonra close ve open arasında da transition yapın. Bu transition'ların exit time'larını kapatalım. Ve boş state'ten close'a gelen transition'a close condition'ını ekleyelim. Yani close trigger'ını. Yine boştan open'a gelene open'ı ekleyeceğiz. Close'dan open'a gelen transition'da da open ekleyeceğiz. Yine aynı şekilde open'dan close'a gelene de close ekleyeceğiz. Animator sekmesinde de yapacaklarımız bu kadardı. Şimdi sahnemize gelip ana kapı objemizi seçelim. Buradan door script'imizi ekleyelim. Açma ve kapama seslerinizi ekleyin. Ve bu objenin içerisine bir audio source komponenti ekleyelim. Bu komponenti ekledikten sonra source kısmına bunu sürükleyin. Ve son olarak info kısmına canvas'ın içerisindeki tekstleri sürükleyin. Test etmeden önce oyuncunuzun player tag'ine sahip olmasına dikkat edin. Çalışmadı. Neden çalışmadı? Çünkü bir komponent unuttuk. O da box collider. Bu komponenti ekledikten sonra is trigger işaretleyin ve bunun büyüklüğünü şu şekilde büyütün. Son olarak test edelim. Gördüğünüz gibi bu şekilde çalışmakta. Bu videoluk bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.